La nieve caía en suaves copos, como plumas arrancadas de un cielo roto, cubriendo el bosque en un silencio opresivo que solo rompía el crujir de las ramas bajo el peso del hielo. En un claro, donde los pinos se alzaban como centinelas oscuros, un cachorro husky yacía inmóvil, su pequeño cuerpo apenas visible entre la blancura. Su pelaje, que debería haber sido un manto de nieve pura con vetas negras, estaba manchado de un rojo oscuro que se extendía en charcos irregulares, fundiéndose con el frío suelo. El aire olía a metal, a sangre, a vida que se escapaba. Luno, apenas un cachorro de pocas semanas, respiraba con dificultad, cada exhalación un gemido débil que parecía perderse en la vastedad del invierno. Horas antes, el mundo de Luno era un lugar de maravilla. Había nacido en una madriguera cálida, excavada en la raíz de un roble antiguo, donde el calor de sus hermanos y el latido constante del corazón de su madre, Estrella, lo arrullaban. Aquel día, el sol había roto la monotonía del cielo gris, y los cachorros, inquietos, habían salido a explorar bajo la mirada vigilante de Estrella. Luno, el más curioso de la camada, con ojos azules que parecían reflejar el hielo del bosque, se había alejado demasiado, persiguiendo el destello de un pájaro entre los árboles. Sus patitas torpes tropezaban con la nieve, pero su corazón latía con la emoción de la aventura. No sabía que el bosque guardaba sombras más oscuras que las de los pinos. El ataque llegó sin previo aviso. Un gruñido bajo, como un trueno lejano, rompió el silencio. Luno giró la cabeza, sus orejas apenas levantadas, y vio 3 figuras emergiendo de la penumbra, perros salvajes, con pelajes desgreñados y ojos que brillaban con un hambre que no era solo de comida. El líder, un animal enorme con cicatrices que surcaban su hocico, mostró los colmillos en una sonrisa cruel. «Pequeño cachorro», gruñó, su voz un eco gutural que hizo temblar a Luno. «Este no es tu lugar». Antes de que Luno pudiera retroceder, los otros 2 se lanzaron sobre él. Sus garras rasgaron su piel, sus dientes se hundieron en su carne tierna. Luno chilló, un sonido agudo y desesperado que resonó en el claro, pero no había nadie para escucharlo. Cayó, la nieve fría contra su cuerpo, mientras los perros salvajes se alejaban, dejando tras de sí un rastro de sangre y risas crueles. Ahora, mientras el sol se hundía detrás de las montañas, Luno yacía solo, su pequeño cuerpo temblando con cada latido débil. El frío se filtraba en sus huesos, y la oscuridad comenzaba a nublar su visión. En su mente, fragmentos de su madre flotaban como recuerdos borrosos, el calor de su lengua, el suave gruñido que usaba para llamarlo, la fuerza de su presencia. Pero Estrella no estaba allí. Nadie estaba allí. Solo el viento, que susurraba promesas de olvido. En la distancia, un aullido cortó el aire, un sonido tan puro y desgarrador que hizo temblar las ramas de los árboles. Era Estrella. Sus patas golpeaban la nieve con una urgencia frenética, sus ojos, 2 lagos de hielo ardiente, escaneaban el bosque. Había sentido algo, un tirón en su instinto que le decía que su cachorro estaba en peligro. Había dejado a los otros cachorros en la madriguera, confiando en que el calor de sus cuerpos los mantendría a salvo, y había corrido, guiada por un olor que le revolvía el estómago: sangre. Su sangre. La sangre de su hijo. Cuando llegó al claro, el mundo se detuvo. Allí estaba Luno, un bulto pequeño y roto en la nieve, su respiración tan débil que apenas levantaba vapor en el aire helado. Estrella soltó un gemido que era mitad lamento, mitad furia, y corrió hacia él. Sus patas se hundieron en la nieve, pero no le importó. Se inclinó sobre Luno, su hocico rozando su cuerpo, buscando señales de vida. Pequeño, pensó, aunque las palabras no salían de su garganta. No te vayas. No tú. Su lengua lamió las heridas, limpiando la sangre con una ternura que contrastaba con la ferocidad de sus ojos. El calor de su cuerpo envolvió al cachorro, como si pudiera devolverle la vida con pura voluntad. El bosque, sin embargo, no era un lugar de piedad. Mientras Estrella acunaba a Luno, un crujido resonó entre los árboles. Sus orejas se alzaron, y un gruñido bajo vibró en su pecho. Algo se movía en la penumbra, algo que olía a peligro. No era un lobo, ni un oso, sino algo más familiar, más cruel. Los perros salvajes no estaban lejos, y su presencia aún flotaba en el aire, como un veneno invisible. Estrella alzó la cabeza, sus colmillos brillando bajo la luz de la luna que comenzaba a asomar. No dejaría que se acercaran a su cachorro.
No otra vez. A lo lejos, una figura humana apareció entre los árboles, un cazador envuelto en pieles, con un rifle colgado al hombro. Sus botas crujían contra la nieve, y su aliento formaba nubes en el aire frío. Se detuvo al ver la escena, la perra husky inclinada sobre el cachorro herido, sus ojos brillando con una mezcla de dolor y desafío. «Pobre criatura», murmuró el hombre para sí mismo, su voz áspera por el frío y el whisky. «No sobrevivirá la noche». Sacudió la cabeza y siguió su camino, sin intención de intervenir. Para él, el bosque era un lugar de presas y depredadores, y aquel cachorro ya estaba perdido. Estrella no lo notó. Su mundo se reducía al uno, al débil latido que aún sentía bajo su lengua, a la chispa de vida que se negaba a apagarse. Pero el crujido en los árboles se hizo más fuerte, más cercano. Sus músculos se tensaron, y un gruñido profundo escapó de su garganta, un sonido que prometía violencia. Levantó al uno con cuidado, sosteniéndolo en su hocico como si fuera un tesoro frágil. No podía quedarse allí. El claro era un lugar de muerte, y ella no permitiría que su cachorro se convirtiera en otra víctima del bosque. El viento sopló con más fuerza, levantando remolinos de nieve que cegaban la vista. Estrella dio un paso, luego otro, sus patas hundiéndose en el suelo helado. Cada movimiento era una lucha, no solo contra el frío, sino contra el peso de la desesperación que amenazaba con aplastarla. Había perdido demasiado en su vida, su hogar con los humanos, su confianza en ellos, su libertad. Pero no perdería al uno. No podía. Él era su luz, su razón para seguir adelante en un mundo que parecía diseñado para romperla. El bosque, sin embargo, tenía otros planes. Mientras Estrella avanzaba, con uno colgando de su hocico, un par de ojos brilló en la oscuridad, justo al borde del claro. No eran los ojos de un lobo, ni los de un humano. Eran los ojos de algo que conocía a Estrella, algo que la había observado antes. Un gruñido bajo, casi un susurro, se deslizó entre los árboles, y Estrella se detuvo, su corazón latiendo con fuerza. ¿Era uno de los perros salvajes que había atacado al uno? ¿O era algo más, algo que había esperado en las sombras, aguardando el momento perfecto para atacar? La luna, ahora alta en el cielo, bañaba el claro en una luz plateada, iluminando el camino de Estrella. Pero también iluminaba a la figura que acechaba. Sus contornos eran vagos, pero su presencia era inconfundible. Estrella apretó al uno contra su pecho, su gruñido convirtiéndose en un rugido silencioso. No sabía si podría luchar, no con uno tan débil, no con su propio cuerpo exhausto por el hambre y el frío. Pero no había otra opción. El bosque no perdonaba, y ella tampoco lo haría. Con un último vistazo al claro, Estrella dio un paso hacia la oscuridad, decidida a encontrar un refugio, un lugar donde su cachorro pudiera sanar. Pero mientras avanzaba, el crujido detrás de ella se convirtió en un movimiento rápido, un destello de pelaje en la nieve. Algo lo seguía. Algo que no descansaría hasta reclamar lo que creía suyo. El viento ululaba a través del bosque, un lamento que parecía arrancado de la garganta misma de la noche. Estrella avanzaba con pasos firmes pero cuidadosos, el pequeño cuerpo del uno colgando de su hocico, su peso ligero pero abrumador en su corazón. Cada paso era una batalla contra la nieve que se acumulaba bajo sus patas, contra el frío que cortaba como cuchillos y contra el miedo que latía en su pecho. La sangre del uno, aún húmeda, dejaba un rastro débil en la nieve, un hilo rojo que brillaba bajo la luz pálida de la luna. Estrella sabía que no podía detenerse. No con el crujido de las ramas a su espalda, un sonido que no era solo el viento, sino algo vivo, algo que lo seguía. El bosque era un laberinto de sombras, los pinos alzándose como gigantes silenciosos, sus ramas cargadas de nieve que caía en suaves avalanchas con cada ráfaga. El olor del hielo y la savia congelada llenaba el aire, pero también había otro aroma, más oscuro, más animal. Estrella lo reconoció al instante, el hedor acre de un lobo, no muy lejos, mezclado con el rastro de los perros salvajes que habían atacado a su cachorro. Su pelaje se erizó, y un gruñido bajo vibró en su garganta, un sonido que no era solo advertencia, sino una promesa. Nadie tocaría al uno. No mientras ella respirara. Luno, apenas consciente, gemía débilmente contra el pecho de su madre. Sus ojos azules, nublados por el dolor, se abrían y cerraban, captando destellos del bosque que pasaban como un sueño borroso.
El calor de Estrella era lo único que lo mantenía anclado a la vida, un faro en la tormenta que amenazaba con apagarlo. En su mente, fragmentos de recuerdos se arremolinaban, el juego con sus hermanos, el aroma cálido de la madriguera, el aullido de su madre llamándolo. Pero también estaban las imágenes del ataque, los colmillos brillando, el dolor ardiente, la nieve fría contra su cuerpo. Quería moverse, quería ayudar, pero su pequeño cuerpo no respondía. Solo podía aferrarse al calor de Estrella, al latido constante que le decía que aún no estaba solo. Estrella buscaba un refugio, un lugar donde pudiera proteger al Uno y lamer sus heridas hasta que recuperara la fuerza. Sus instintos, afilados por años de supervivencia, la guiaban hacia una cueva que había encontrado semanas atrás, un hueco en la base de una colina rocosa, oculto por enredaderas heladas y nieve acumulada. Pero el camino era traicionero. La nieve se volvía más profunda a cada paso, y el viento soplaba con tanta fuerza que le arrancaba mechones de pelaje. Sus músculos ardían, su estómago rugía de hambre, pero no había tiempo para cazar, no con Uno al borde de la muerte y el peligro acechando en la oscuridad. Mientras avanzaba, los recuerdos la asaltaban, tan vívidos como el frío que la rodeaba. Estrella no siempre había sido una criatura del bosque. Hace años, había corrido bajo el látigo de un múser, sus patas volando sobre la nieve mientras tiraba de un trineo cargado de provisiones. Había sido fuerte, orgullosa, la líder de su manada. Pero los humanos eran crueles. Cuando una tormenta los atrapó en las montañas, el múser la abandonó, cortando sus correas y dejándola a merced del invierno. Estrella había sobrevivido, alimentada por una furia que la mantuvo viva cuando todo parecía perdido. Había encontrado un nuevo propósito al dar a luz a sus cachorros, y Uno, con su curiosidad y su valentía, era el más brillante de todos. Perderlo sería como perder una parte de su alma. Un crujido cercano la sacó de sus pensamientos. Sus orejas se alzaron, y giró la cabeza, escaneando la penumbra. El bosque estaba vivo con sonidos, el susurro de la nieve al caer, el gemido del viento, el latido de su propio corazón. Pero había algo más, un ritmo de pasos ligeros, casi imperceptibles, que seguían su rastro. Estrella apretó al Uno contra su pecho y aceleró el paso, sus patas hundiéndose en la nieve. La cueva no estaba lejos, pero cada segundo parecía estirarse hasta la eternidad. Finalmente, la vio, una abertura oscura en la colina, apenas visible bajo la nieve. Con un último esfuerzo, Estrella se deslizó dentro, el aire frío de la cueva envolviéndola como un abrazo helado. El interior olía a musgo húmedo y roca antigua, un refugio temporal contra el viento y los depredadores. Colocó al Uno con cuidado en un lecho de hojas secas, su hocico rozando su pequeño cuerpo para asegurarse de que aún respiraba. Los gemidos del Uno eran más débiles ahora, pero su pecho subía y bajaba, una señal de que la chispa de vida aún ardía en él. Estrella lamió sus heridas con ternura, limpiando la sangre seca y el barro, sus ojos brillando con una mezcla de amor y desesperación. No te dejaré ir, pequeño, pensó, aunque las palabras no podían salir de su garganta. No esta vez. Su mente era un torbellino de instintos y emociones. Había perdido cachorros antes, arrancados por el frío o el hambre, pero el Uno era diferente. Había algo en él, una fuerza que brillaba incluso en su fragilidad, que le decía que podía sobrevivir. Pero la supervivencia tenía un precio, y Estrella sabía que no podía quedarse en la cueva por mucho tiempo. Necesitaba comida, agua, un lugar más seguro. Y necesitaba enfrentarse a lo que lo seguía. El olor del lobo llegó antes que el sonido. Era un aroma salvaje, musgoso, mezclado con el hedor de la carne fresca. Estrella alzó la cabeza, sus colmillos brillando en la penumbra de la cueva. Un gruñido bajo escapó de su garganta, un desafío que resonó contra las paredes de roca. Afuera, el viento llevaba el eco de un aullido, no tan lejos como le hubiera gustado. El lobo estaba cerca, demasiado cerca. No era solo un cazador solitario, los lobos rara vez viajaban solos en estas tierras. Si uno estaba allí, otros podrían seguirlo. Estrella se puso en pie, su cuerpo tenso, lista para defender al Uno con su vida. Pero su fuerza estaba menguando. No había comido en días, y el esfuerzo de cargar al Uno había agotado sus reservas. Sus costillas se marcaban bajo su pelaje, y sus patas temblaban ligeramente. Aún así, no había duda en su mirada. Era una madre, una sobreviviente, una guerrera.
Si el lobo quería a su cachorro, tendría que pasar por ella. Luno, desde su lecho de hojas, abrió los ojos por un momento. Mamá, gimió, su voz apenas un susurro, pero lleno de un amor que atravesó el corazón de Estrella. Ella bajó el hocico y rozó su frente, un gesto que decía más que cualquier palabra. Quédate quieto, mi luz, pensó. Todavía no es tu hora. Pero incluso mientras lo consolaba, su instinto le gritaba que el peligro no era solo el lobo. Los perros salvajes, los que habían atacado al Luno, no estaban lejos. Sus huellas estaban grabadas en su memoria, su olor aún flotaba en el aire. Y había algo más, algo que no podía identificar, un presentimiento que le erizaba el pelaje. Un aullido cortó el silencio, tan cercano que hizo temblar las paredes de la cueva. Estrella se giró hacia la entrada, su cuerpo bloqueando el camino hacia Luno. La nieve seguía cayendo afuera, pero ahora había un nuevo sonido, el crujido de patas en la nieve, el roce de un cuerpo grande contra las ramas. El lobo estaba allí, justo fuera de la cueva. Sus ojos brillaron en la oscuridad, dos brasas amarillas que parecían perforar la penumbra. Este territorio no es tuyo, perra, gruñó, su voz un eco grave que resonó en el aire. Estrella no respondió, pero su gruñido fue suficiente. Era un sonido que prometía sangre, que decía que no había nada en este mundo que la detendría. Luno gimió de nuevo, y Estrella sintió un tirón en su corazón. No podía luchar con él allí, no podía arriesgarse a que el lobo entrara en la cueva. Pero tampoco podía dejarlo solo. La decisión era imposible, un filo de navaja entre la vida y la muerte. Afuera, el aullido del lobo se alzó de nuevo, esta vez acompañado por otro, más lejano pero igualmente amenazante. No estaba solo. El bosque, que una vez había sido su hogar, ahora era un campo de batalla, y Estrella sabía que el tiempo se agotaba. Con un último vistazo al Luno, Estrella dio un paso hacia la entrada de la cueva, sus colmillos brillando bajo la luz de la luna. Pero antes de que pudiera salir, un nuevo sonido la detuvo, el crujido de pasos humanos, pesados y deliberados, acercándose desde la distancia. Los cazadores. Sus voces flotaban en el viento, ásperas y llenas de codicia. Aquí hay algo, dijo uno, su tono cargado de excitación. Huellas frescas. Puede que sea el lobo, o algo mejor. Estrella se congeló, su corazón latiendo con fuerza. El lobo estaba fuera, los humanos se acercaban, y Luno estaba indefenso. ¿Cómo podía protegerlo de ambos? La cueva era un refugio precario, un santuario de roca húmeda y sombras que apenas protegía del viento helado que aullaba afuera. Estrella permanecía inmóvil en la entrada, su cuerpo tenso como un resorte, con Luno acurrucado detrás de ella en un lecho de hojas secas. El cachorro respiraba con dificultad, cada inhalación un esfuerzo que parecía agotar la poca fuerza que le quedaba. Su pelaje, aún manchado de sangre seca, apenas se movía con el débil subir y bajar de su pecho. Estrella lo miraba de reojo, su corazón apretado por un amor feroz y un miedo que no se permitía nombrar. El bosque, con su frío implacable y sus depredadores al acecho, no le daba tiempo para dudar. Pero ahora, además del lobo que rondaba en la penumbra, otro peligro se acercaba, las voces humanas, cada vez más nítidas, acompañadas del crujido de botas sobre la nieve, el aire olía a metal y humo, a hombres que no venían a salvar, sino a cazar. Estrella conocía ese olor. Lo había percibido años atrás, cuando los humanos que una vez llamó suyos la abandonaron en este mismo bosque, cortando su arnés y dejándola a merced del invierno. Ahora, esas voces ásperas traían recuerdos de traición, de promesas rotas y de un mundo que no tenía piedad para criaturas como ella. Huellas frescas, dijo una voz grave, cortando el silencio como un cuchillo. No es un lobo. Es más pequeño. Quizás un perro. Otra voz, más joven, respondió con un dejo de codicia, si es un husky, su piel vale algo. Y si hay cachorros, mejor. Estrella gruñó, un sonido bajo que vibró en su pecho, sus colmillos brillando en la penumbra. Nadie tocaría a Luno. Nadie. Dentro de la cueva, Luno abrió los ojos por un instante, sus pupilas azules reflejando la luz tenue que se filtraba desde la entrada. Mamá, gimió, su voz tan frágil que apenas era un susurro. Estrella giró la cabeza, su hocico rozando la frente de su cachorro. Quédate quieto, mi luz, pensó, aunque no podía hablar.
Sus lamidas eran suaves, precisas, limpiando las heridas que aún supuraban sangre. Cada corte en el cuerpo del Luno era un recordatorio de su propia falla, de haberlo dejado explorar demasiado lejos, de no haber sentido el peligro a tiempo. Pero también era un recordatorio de su fuerza, porque el Luno seguía vivo, luchando, aferrándose a la vida con una tenacidad que hacía eco de la suya. El aullido del lobo resonó nuevamente, más cerca ahora, un sonido que hizo temblar las paredes de la cueva. Estrella se puso en pie, sus patas firmes a pesar del hambre que le roía las entrañas. El lobo no había atacado aún, pero su presencia era una amenaza constante, un recordatorio de que el bosque no perdonaba a los débiles. Y ahora, con los cazadores acercándose, Estrella estaba atrapada entre dos fuegos. No podía luchar contra ambos, no con uno tan vulnerable. Su mente giraba, buscando una salida, un plan, cualquier cosa que mantuviera a su cachorro a salvo. Pero el bosque no ofrecía respuestas, solo más preguntas, más peligros. Los recuerdos la asaltaron nuevamente, esta vez de los días en que era una perra de trineo, corriendo bajo un cielo infinito, el viento en su cara y el orgullo en su pecho. Había sido la líder, la más rápida, la más fuerte. Los humanos la habían alabado, pero su amor era condicional. Cuando una lesión la ralentizó, cuando su cuerpo comenzó a cansarse, la descartaron como si fuera una herramienta rota. Estrella había aprendido entonces que la supervivencia no dependía de la bondad, sino de la voluntad. Y ahora, con uno a su lado, esa voluntad ardía más fuerte que nunca. No dejaría que el bosque, los lobos o los humanos le arrebataran a su cachorro. Un crujido más cercano la sacó de sus pensamientos. Los cazadores estaban a pocos metros, sus linternas cortando la nieve como cuchillas de luz. «Mira esto», dijo el hombre de voz grave, inclinándose sobre las huellas que Estrella había dejado al entrar en la cueva. «Sangre. Algo está herido». La segunda voz rió, un sonido cruel que hizo que el pelaje de Estrella se erizara. «Mejor para nosotros. Si está débil, será fácil». Estrella apretó los dientes, su cuerpo bloqueando la entrada de la cueva. No podía permitir que la encontraran, no ahora, no con uno indefenso. Pero el lobo también estaba allí, su olor cada vez más fuerte, sus pasos silenciosos pero constantes. Era como si el bosque mismo conspirara contra ella, cerrando sus fauces alrededor de su pequeño mundo. Luno, desde su lecho de hojas, intentó moverse. Sus patas temblaron, y un gemido escapó de su garganta mientras intentaba levantarse. Estrella giró hacia él, sus ojos brillando con una mezcla de alarma y orgullo. «No, pequeño», pensó, su hocico empujándolo suavemente hacia abajo. «Todavía no». Pero Luno no se rindió. Con un esfuerzo que parecía imposible, logró ponerse de pie, tambaleándose, sus ojos fijos en su madre. Había algo nuevo en su mirada, una chispa de desafío, de vida. Estrella sintió un calor en su pecho, una mezcla de amor y esperanza. Su cachorro no se rendía. Quizás, solo quizás, podrían salir de esto, pero el tiempo se agotaba. Las voces de los cazadores se volvieron más claras, sus pasos más pesados. «La cueva», dijo el hombre de voz grave. «Las huellas van hacia allá». Estrella sintió un escalofrío recorrer su espina dorsal. No había salida trasera en la cueva, solo una pared de roca fría. Si los cazadores entraban, no habría escapatoria. Y el lobo, con su paciencia de depredador, esperaba afuera, listo para aprovechar cualquier momento de caos. Estrella miró al Luno, luego a la entrada, su mente trabajando a toda velocidad. Podía intentar correr, llevar al Luno en su hocico y arriesgarse a enfrentarse al lobo. O podía quedarse y luchar, aunque eso significara enfrentarse a los humanos y al lobo al mismo tiempo. El hambre la debilitaba, pero no su determinación. Sus costillas se marcaban bajo su pelaje, y cada movimiento le costaba más de lo que quería admitir. Había pasado días sin comer, sacrificando su propia fuerza para mantener al Luno caliente, para mantenerlo vivo. Pero ahora, con el peligro cerrándose desde todos lados, necesitaba más que instinto. Necesitaba un milagro. Y entonces, como si el bosque hubiera escuchado sus pensamientos, Luno dio un paso hacia ella, su cuerpo temblando pero firme. «Mamá», gimió nuevamente, y esta vez su voz era más fuerte, más clara. Estrella lo miró, sorprendida.
su cachorro, herido y débil, estaba luchando por estar a su lado. El momento de ternura fue interrumpido por un nuevo sonido, el roce de botas contra la nieve, justo fuera de la cueva. Aquí está, dijo el cazador joven, su voz cargada de excitación. La luz de una linterna atravesó la entrada, iluminando el pelaje de Estrella y haciendo que sus ojos brillaran como fuego. Ella gruñó, un sonido que era tanto advertencia como desafío. Los cazadores se detuvieron, y por un momento, el silencio fue absoluto, roto solo por el latido de su corazón y la respiración débil del uno. Es una hembra, dijo el hombre de voz grave, su tono más cauteloso ahora. Y parece que tiene un cachorro. Cuidado, puede ser peligrosa. Estrella no se movió, su cuerpo bloqueando la entrada, sus colmillos desnudos. Sabía que no podía ganar una pelea contra los humanos, no con sus armas, no con uno detrás de ella. Pero tampoco podía rendirse. El lobo, como si sintiera la tensión, aulló nuevamente, un sonido que hizo que los cazadores giraran la cabeza, sus linternas barriendo la oscuridad. ¿Qué fue eso?, dijo el joven, su voz temblando ligeramente. No estamos solos aquí. El hombre mayor no respondió, pero Estrella pudo sentir su vacilación. El lobo estaba cerca, quizás lo suficientemente cerca como para ser una amenaza para los humanos también. Por un momento, Estrella sintió una chispa de esperanza. Tal vez el lobo los distraería, les daría tiempo para escapar. Pero esa esperanza se desvaneció cuando el hombre mayor levantó su rifle, su silueta recortada contra la entrada de la cueva. No me importa el lobo, dijo, su voz fría como el hielo. Primero nos ocupamos de estos perros. La linterna se enfocó directamente en Estrella, cegándola por un instante. Ella gruñó, sus patas clavadas en el suelo, lista para saltar. Pero antes de que pudiera moverse, un nuevo sonido rompió el aire, el crujido de la nieve bajo pasos rápidos, seguido de un gruñido que no era humano ni de lobo. Algo más estaba allí, algo familiar, algo que hizo que el corazón de Estrella se detuviera. Eran las huellas de los perros salvajes, los mismos que habían atacado al uno. Y estaban cerca, demasiado cerca. La nieve caía en ráfagas furiosas, como si el cielo mismo quisiera enterrar el bosque bajo un manto blanco. Dentro de la cueva, el aire era húmedo y frío, impregnado del olor a musgo y sangre seca. Estrella permanecía en la entrada, su cuerpo tenso, un escudo vivo entre el uno y el mundo exterior. El cachorro, acurrucado en un lecho de hojas heladas, respiraba con un esfuerzo que partía el corazón, cada exhalación un recordatorio de su fragilidad. La luz de la linterna de los cazadores cortaba la penumbra, iluminando el pelaje plateado de Estrella y haciendo brillar sus ojos como dos brasas de hielo. Pero no eran los humanos los que ahora aceleraban su pulso. El gruñido que resonó en la oscuridad, más allá de la cueva, era inconfundible. Los perros salvajes, los mismos que habían destrozado al uno, estaban de vuelta. El viento llevaba sus olores, una mezcla de pelaje sucio, sangre vieja y hambre voraz. Estrella los reconoció al instante, y un fuego de furia se encendió en su pecho. Sus colmillos se mostraron, un gruñido bajo vibrando en su garganta mientras sus patas se clavaban en el suelo rocoso. Los cazadores, aún en la entrada, parecían ajenos al nuevo peligro. Apunta bien, dijo el hombre de voz grave, ajustando su rifle. No queremos que escape. El joven, más nervioso, barrió la oscuridad con su linterna. ¿Y ese ruido? No es el lobo. Pero antes de que pudieran reaccionar, un aullido corto y gutural cortó el aire, seguido por el crujido de la nieve bajo pasos rápidos. Los perros salvajes no solo estaban cerca, estaban cazando. Estrella sintió el peso de la decisión aplastándola. Los humanos eran una amenaza, con sus armas y su codicia, pero los perros salvajes eran algo personal. Habían herido a su cachorro, habían derramado su sangre, y ahora venían a terminar lo que habían comenzado. Miró al uno, cuyos ojos azules apenas se abrían, brillando con una mezcla de miedo y confianza. Mamá, gimió, su voz débil pero clara. Estrella rozó su hocico contra él, un gesto de amor que ocultaba el torbellino de su mente. No podía quedarse en la cueva, atrapada entre los cazadores y los perros. Pero huir significaba exponer al uno al frío, al lobo que aún acechaba, y ahora a los perros salvajes. El hambre le roía las entrañas, sus costillas marcadas bajo el pelaje, pero su fuerza venía de un lugar más profundo,
un lugar que ningún invierno podía apagar. El bosque, con su crueldad indiferente, no ofrecía opciones fáciles. Estrella sabía que quedarse era una sentencia de muerte, pero salir era un salto al vacío. Recordó los días en que corría libre, antes de los humanos, antes de los cachorros, cuando el bosque era solo un desafío y no una amenaza. Había sido joven entonces, con patas fuertes y un corazón que no conocía el miedo. Pero ahora, con Luno a su lado, el miedo era una sombra constante, no por ella, sino por él. Su cachorro, con su curiosidad y su valentía, era todo lo que le quedaba. Perderlo sería perderse a sí misma. Un nuevo gruñido, más cercano, la sacó de sus pensamientos. Los cazadores giraron, sus linternas iluminando la nieve revuelta. Allí, gritó el joven, su voz quebrándose. La luz captó un destello de pelaje sucio, un par de ojos que brillaban con malicia. Los perros salvajes, 3 sombras moviéndose como fantasmas, rodeaban la entrada de la cueva. El líder, el mismo que había atacado al Luno, era una criatura enorme, con cicatrices que cruzaban su hocico como mapas de batallas pasadas. Sus colmillos relucían mientras gruñía, un sonido que prometía violencia. «No puedes salvarlo, Estrella», gruñó, su voz un eco gutural que resonó en la cueva. «Déjalo y vive», Estrella lo reconoció al instante. Sombra. Había sido parte de su manada en los días de los trineos, un compañero leal hasta que el abandono lo convirtió en algo más oscuro. Había elegido la vida salvaje, la ley del colmillo y la garra, mientras Estrella había encontrado refugio en su amor por sus cachorros. Ahora, Sombra la miraba con desprecio, como si su decisión de proteger al Luno fuera una debilidad. «Es mi sangre», ladró Estrella, su voz cortante como el hielo. «No lo abandonaré». Los otros perros salvajes gruñeron, sus cuerpos tensos, listos para atacar. Los cazadores, atrapados en el caos, levantaron sus rifles. «Malditos perros», gritó el hombre mayor, disparando al aire. El estruendo resonó, haciendo que el Luno gimiera y que los perros salvajes retrocedieran un paso, pero no se fueron. Estrella aprovechó el momento. Con un movimiento rápido, levantó al Luno en su hocico, ignorando el dolor que atravesaba sus músculos agotados. La cueva ya no era segura. Corrió hacia la entrada, esquivando la luz de las linternas, su cuerpo deslizándose entre la nieve como un relámpago plateado. El bosque se abrió ante ella, un torbellino de nieve y sombras. Los gritos de los cazadores y los gruñidos de los perros salvajes se mezclaban en un coro caótico a sus espaldas. Estrella corría, sus patas hundiéndose en la nieve, el peso del Luno ralentizándola pero no deteniéndola. Cada paso era una promesa, cada latido un juramento. No dejaría que la alcanzaran. No dejaría que tocaran a su cachorro. El frío le cortaba la piel, el hambre le nublaba la vista, pero su instinto era más fuerte. Encontraría un lugar seguro, un lugar donde el Luno pudiera sanar. El terreno descendía hacia un valle, un lugar que Estrella recordaba vagamente de sus días explorando el bosque. Era un risco cubierto de pinos, con cuevas más profundas y arroyos congelados. Si podía llegar allí, tal vez podría perder a sus perseguidores. Pero el valle estaba lejos, y el bosque no era un lugar de piedad. Los aullidos de los perros salvajes resonaban detrás de ella, más cerca con cada segundo. Sombra lideraba la persecución, su gruñido un eco constante que parecía burlarse de ella. «No puedes correr para siempre, Estrella», parecía decir. «El bosque siempre gana». Luno, en su hocico, temblaba, pero sus gemidos eran ahora más firmes, como si estuviera luchando por mantenerse consciente. Estrella sintió una chispa de orgullo. Su cachorro no se rendía, incluso ahora, con la muerte pisándoles los talones. Pero el esfuerzo de correr estaba cobrando su precio. Sus patas temblaban, su respiración era un jadeo áspero. Había pasado días sin comer, sacrificando todo por Luno. Si no encontraba comida pronto, no tendría la fuerza para seguir luchando. Un destello de movimiento a su izquierda la hizo girar la cabeza. No era Sombra ni los cazadores. Era el lobo, su silueta enorme deslizándose entre los árboles, manteniendo la distancia pero siguiendo su rastro. Sus ojos amarillos brillaban como faros en la tormenta, y Estrella supo que no había olvidado la cueva. El lobo estaba esperando, paciente, sabiendo que el cansancio y el hambre harían el trabajo por él. Estrella gruñó,
un sonido que era tanto desafío como desesperación. No podía enfrentarse a todos, los perros, los cazadores, el lobo. Pero tampoco podía rendirse, el valle apareció ante ella, un descenso pronunciado cubierto de nieve fresca. Los árboles eran más escasos aquí, ofreciendo menos cobertura pero también menos lugares para que sus enemigos se escondieran. Estrella aceleró, sus patas deslizándose en la nieve, el peso del uno haciéndola tambalear. Detrás, los gruñidos de los perros salvajes se intensificaban, y los gritos de los cazadores no estaban lejos. Por ahí, gritó el joven, su voz cortada por el viento. No dejen que escapen. Estrella alcanzó una pequeña cueva en el borde del valle, apenas un hueco en la roca, pero suficiente para ocultarlos por el momento. Colocó al uno en el suelo, su cuerpo temblando de agotamiento. El cachorro intentó levantarse, sus patas débiles pero decididas. Mamá, gimió, sus ojos fijos en ella. Estrella lamió su frente, su corazón rompiéndose y sanándose al mismo tiempo. Aguanta, mi luz, pensó. Pero antes de que pudiera planear su próximo movimiento, un gruñido familiar resonó fuera de la cueva. Sombra estaba allí, su silueta bloqueando la entrada, sus ojos brillando con una mezcla de odio y triunfo. No escaparás esta vez, gruñó, dando un paso adelante. Los otros perros salvajes se alinearon detrás de él, sus colmillos reluciendo en la nieve. Estrella se puso en pie, su cuerpo temblando pero firme, lista para luchar hasta su último aliento. Pero entonces, un nuevo sonido cortó el aire, el aullido del lobo, más cercano ahora, seguido por el crujido de ramas rotas. Los cazadores también estaban cerca, sus linternas barriendo el valle. Estrella miró al uno, luego a Sombra, y supo que el enfrentamiento era inevitable. Pero lo que no esperaba era la voz de Sombra, baja y cruel, cuando dijo: ellos vienen por ti, Estrella. Y esta vez, no dejarán a nadie con vida. La nieve caía en cortinas densas, transformando el valle en un torbellino blanco que borraba los contornos del mundo. En la pequeña cueva, apenas un hueco en la roca, Estrella permanecía erguida, su cuerpo un muro de pelaje plateado entre el uno y la amenaza que se cernía en la entrada. Sombra, el líder de los perros salvajes, bloqueaba el paso, su silueta imponente recortada contra la tormenta. Sus ojos, dos pozos oscuros llenos de desprecio, brillaban con una promesa de violencia. Ellos vienen por ti, Estrella, gruñó, su voz cortante como el hielo. Y esta vez, no dejarán a nadie con vida. Detrás de él, los otros perros salvajes gruñían, sus colmillos reluciendo en la penumbra, mientras el eco de los cazadores y el aullido lejano del lobo se mezclaban en un coro de fatalidad. Estrella sintió el peso del hambre y el agotamiento apretando sus músculos, pero su mirada no vaciló. Luno, acurrucado a sus espaldas, temblaba, su respiración irregular pero persistente. Sus heridas, aunque limpias por las lamidas de su madre, aún sangraban levemente, tiñendo las hojas bajo el de un rojo apagado. El cachorro intentó levantarse, sus patas débiles deslizándose sobre la roca húmeda. Mamá, gimió, su voz apenas un susurro, pero cargada de una determinación que hizo que el corazón de Estrella latiera con fuerza. No podía fallarle. No ahora, el aire olía a sangre, nieve y peligro. Estrella sabía que no podía enfrentarse a Sombra y su manada, a los cazadores y al lobo al mismo tiempo. Pero quedarse en la cueva era una trampa mortal. Su mente, afilada por años de supervivencia, buscaba una salida, un resquicio de esperanza en un bosque que parecía decidido a devorarlos. Recordó los días en que lideraba un trineo, cuando cada decisión era una cuestión de vida o muerte. Había aprendido entonces que la fuerza no siempre estaba en los colmillos, sino en la astucia, en la voluntad de seguir adelante cuando todo parecía perdido. Y ahora, con uno a su lado, esa voluntad ardía como un fuego que ningún invierno podía apagar. Sombra dio un paso adelante, su gruñido resonando en la cueva. No puedes protegerlo para siempre, dijo, sus ojos fijos en Luno. Es débil. El bosque no perdona a los débiles. Estrella respondió con un ladrido feroz, un sonido que hizo retroceder a los perros más jóvenes de la manada. Toca a mi cachorro otra vez, gruñó, y no verás el amanecer. Sus palabras eran un desafío, pero también una verdad. Sombra la conocía, sabía de lo que era capaz. Habían corrido juntos bajo el mismo arnés, compartido el mismo frío,
hasta que él eligió el camino de la sangre y ella el del amor. El crujido de botas en la nieve interrumpió el enfrentamiento. Los cazadores estaban cerca, sus linternas barriendo el valle como ojos hambrientos. Allí, gritó el joven, su voz cargada de excitación. Los perros están en esa cueva. El hombre mayor, más cauto, murmuró, cuidado. Esa hembra parece peligrosa. Estrella sintió un escalofrío. Los humanos no distinguirían entre ella y los perros salvajes, para ellos, todos eran presas, pieles que valían monedas. Pero también eran una distracción. Si podía usar el caos a su favor, tal vez podría escapar con Luno. Sombra también oyó a los cazadores. Sus orejas se alzaron, y por un momento, su atención se desvió. Estrella vio su oportunidad. Con un movimiento rápido, levantó a Luno en su hocico, ignorando el dolor que atravesaba sus músculos agotados. Aguanta, pequeño, pensó, su corazón latiendo con una mezcla de miedo y esperanza. Corrió hacia la entrada, directo hacia Sombra, usando su cuerpo como un ariete. El perro salvaje, sorprendido, dio un paso atrás, pero sus colmillos se cerraron a centímetros del flanco de Estrella. Ella no se detuvo. Se lanzó al valle, la nieve cegándola, el viento rugiendo en sus oídos, el caos estalló detrás de ella. Los perros salvajes ladraron, persiguiéndola, mientras los cazadores disparaban al aire, el estruendo resonando como un trueno. «Malditos perros», gritó el hombre mayor, su rifle buscando un blanco en la tormenta. Sombra y su manada se dispersaron, algunos enfrentándose a los humanos, otros siguiendo a Estrella. Ella corría, sus patas deslizándose en la nieve, el peso del Luno ralentizándola pero no deteniéndola. El valle era un laberinto de rocas y pinos, un terreno traicionero que ofrecía poca cobertura. Pero Estrella conocía el bosque mejor que los humanos, mejor incluso que Sombra. Había sobrevivido aquí cuando la dejaron por muerta, y lo haría de nuevo. El aullido del lobo resonó en la distancia, un recordatorio de que no estaba sola en su huida. Sus ojos amarillos brillaban entre los árboles, siguiendo su rastro con una paciencia que era más aterradora que cualquier ataque. Estrella apretó el paso, su aliento formando nubes en el aire helado. Luno gimió, su pequeño cuerpo temblando contra su hocico. «No te rindas, mi luz», pensó Estrella, cada paso un acto de fe. Pero su cuerpo estaba al límite. El hambre le nublaba la vista, sus patas temblaban, y la sangre del Luno, que aún goteaba, dejaba un rastro que cualquier depredador podía seguir. El valle se abrió en una llanura, donde la nieve era más profunda, tragándose sus patas hasta los tobillos. Estrella tropezó, casi dejando caer al Luno, pero se recuperó con un gruñido de pura voluntad. Detrás, los ladridos de los perros salvajes se acercaban, y el eco de los disparos de los cazadores no estaba lejos. Pero fue otro sonido el que la hizo detenerse, un gruñido bajo, no de Sombra, sino de algo más grande, más primitivo. El lobo. Había abandonado su paciencia y ahora corría tras ellos, su silueta enorme deslizándose entre la nieve como una sombra viva. Estrella encontró una grieta en una pared rocosa, apenas lo suficientemente grande para ocultarlos. Se deslizó dentro, colocando al Luno con cuidado en el suelo. El cachorro intentó levantarse, sus patas temblando pero decididas. «Mamá», gimió, y esta vez su voz era más fuerte, como si el dolor estuviera dando paso a algo nuevo. Estrella lamió su frente, sus ojos brillando con orgullo. Su cachorro estaba luchando, y eso le daba fuerza. Pero no había tiempo para descansar. Los perros salvajes estaban cerca, sus gruñidos resonando en el valle. Y los cazadores, con sus linternas y rifles, no tardarían en encontrarlos. Fue entonces cuando lo vio, un movimiento en la nieve, no lejos de la grieta. No era el lobo, ni Sombra, ni los cazadores. Era un perro, solo, con un pelaje tan oscuro que se fundía con la noche. Sus ojos, sin embargo, eran inconfundibles, los mismos ojos que habían mirado a Estrella años atrás, cuando aún corrían juntos bajo el arnés. Era Sombra, pero no como líder de la manada. Estaba solo, herido, su flanco sangrando donde una bala o una garra lo había alcanzado. Estrella, gruñó, su voz más débil ahora, pero aún cargada de desafío. «No puedes huir para siempre», Estrella lo enfrentó, su cuerpo bloqueando la entrada de la grieta. «No estoy huyendo», ladró, sus colmillos brillando.
Estoy luchando. Sombra rió, un sonido áspero que se convirtió en un tosido. Tú y tu cachorro están acabados, dijo. El bosque no perdona. Pero antes de que pudiera avanzar, un disparo resonó, y Sombra cayó, su cuerpo deslizándose en la nieve. Los cazadores estaban allí, sus linternas iluminando la grieta. Encontré uno, gritó el joven, su voz temblando de emoción. Estrella se giró hacia el uno, cuyos ojos estaban ahora abiertos, brillando con una fuerza nueva. El cachorro dio un paso adelante, tambaleándose pero firme, y soltó un gruñido débil, casi un aullido. Era pequeño, frágil, pero estaba allí, a su lado, listo para enfrentar el mundo. Estrella sintió un nudo en su pecho. No podía dejar que los cazadores los encontraran, no podía dejar que Sombra tuviera razón. Pero el lobo, silencioso hasta ahora, eligió ese momento para aparecer, su silueta enorme emergiendo de la tormenta, sus ojos fijos en la grieta. El caos se desató. Los cazadores dispararon hacia el lobo, los perros salvajes restantes ladraron en la distancia, y Estrella supo que no había escapatoria. Pero entonces, Luno, con un esfuerzo que parecía imposible, se puso de pie y soltó un aullido, pequeño pero claro, que resonó en la noche. Era un desafío, una declaración de que no se rendiría. Estrella lo miró, su corazón latiendo con orgullo y miedo. El lobo dio un paso atrás, los cazadores vacilaron, y en ese instante, Estrella supo que debían moverse. Pero antes de que pudiera levantarlo, un nuevo disparo cortó el aire, y la nieve a su alrededor explotó en un caos de sangre y gritos. El disparo resonó como un trueno, haciendo temblar el aire helado del valle. La nieve explotó en un torbellino blanco, salpicada de rojo donde la bala había encontrado su marca. Estrella se agazapó en la grieta rocosa, su cuerpo cubriendo al uno, mientras los gritos de los cazadores y los ladridos frenéticos de los perros salvajes llenaban la noche. El lobo, con su silueta imponente, había desaparecido en la tormenta tras el disparo, pero su presencia aún flotaba en el aire, un espectro de peligro que no se desvanecía. Sombra yacía inmóvil en la nieve, su cuerpo oscuro desplomado como una sombra rota, pero Estrella no tuvo tiempo de comprobar si estaba muerto. El caos era su única oportunidad, y debía aprovecharlo. Luno, a su lado, temblaba, pero sus ojos azules brillaban con una fuerza nueva. El aullido que había soltado, pequeño pero valiente, aún resonaba en el pecho de Estrella, un eco de esperanza en medio de la desesperación. El cachorro intentó levantarse, sus patas débiles deslizándose sobre la roca húmeda, pero su mirada era firme, como si entendiera que la supervivencia dependía de ambos. Mamá, gimió, su voz más clara ahora, cargada de una determinación que contrastaba con su cuerpo herido. Estrella lo miró, su corazón dividido entre el orgullo y el terror. Su cachorro estaba luchando, pero el mundo afuera de la grieta era un torbellino de colmillos, balas y nieve implacable, el aire olía a pólvora, sangre y miedo humano. Los cazadores, confundidos por el caos, disparaban a ciegas hacia los perros salvajes que aún rondaban. «Malditos animales», gritó el joven, su voz quebrándose mientras recargaba su rifle. El hombre mayor, más calmado, gruñó: «Concéntrate, idiota. La hembra y el cachorro valen más». Sus linternas barrían la nieve, buscando el destello del pelaje de Estrella, pero la tormenta lo cegaba, dándole a ella una ventaja fugaz. Los perros salvajes, dispersos por los disparos, ladraban con furia, pero su número había disminuido. Algunos yacían en la nieve, víctimas de las balas o del lobo que acechaba en las sombras. Estrella sabía que no podían quedarse en la grieta. Los cazadores encontrarían la entrada tarde o temprano, y el lobo, con su paciencia de depredador, no se había ido lejos. Sus instintos, afilados por años de supervivencia, le gritaban que debía moverse, encontrar un nuevo refugio, un lugar donde el uno pudiera sanar. Pero el hambre la debilitaba, sus costillas marcadas bajo el pelaje, y el peso del uno, aunque ligero, era una carga que sus músculos agotados apenas podían soportar. Miró a su cachorro, cuyos ojos seguían fijos en ella, y tomó una decisión. No podía esperar un milagro. Debía crearlo. Con un cuidado infinito, levantó al uno en su hocico, ignorando el dolor que atravesaba sus patas. El cachorro gimió, pero no se resistió, su pequeño cuerpo relajándose contra el calor de su madre. Estrella salió de la grieta, deslizándose en la tormenta como un fantasma plateado.
La nieve le azotaba el rostro, cegándola, pero sus sentidos estaban alerta, captando cada sonido, cada olor. Los ladridos de los perros salvajes se desvanecían en la distancia, ahogados por los gritos de los cazadores y el rugido del viento. Pero el lobo seguía allí, su aroma musgoso flotando en el aire, un recordatorio de que la huida no era el final del peligro. El valle descendía hacia un arroyo congelado, su superficie brillando como un espejo roto bajo la luz de la luna. Estrella corrió hacia él, sus patas hundiéndose en la nieve profunda, cada paso un esfuerzo que amenazaba con derribarla. Recordó los días en que corría libre, cuando el hielo era su aliado y no su enemigo, cuando sus pulmones se llenaban de aire frío y su corazón latía con la emoción de la carrera. Pero ahora no corría por gloria, sino por Luno, por la promesa de un amanecer que aún podían compartir. El cachorro, en su hocico, respiraba con más fuerza ahora, como si su aullido hubiera despertado algo en él, una chispa de vida que se negaba a apagarse. Un disparo resonó a sus espaldas, seguido por un grito humano. «Por ahí», gritó el joven cazador, su linterna cortando la tormenta. Estrella no miró atrás. Corrió hacia el arroyo, buscando la cobertura de los pinos que crecían en sus orillas. El hielo crujió bajo sus patas, una advertencia de que el arroyo no era tan sólido como parecía. Pero no había tiempo para dudar. Cruzó el hielo con pasos rápidos, el peso del uno haciéndola tambalear. Al otro lado, un grupo de rocas ofrecía un escondite temporal, un lugar donde podía evaluar sus opciones. Cuando llegó a las rocas, colocó al uno con cuidado en un hueco protegido del viento. El cachorro intentó levantarse, sus patas más firmes ahora, y soltó otro aullido, pequeño pero claro, que resonó en el valle. Estrella lo miró, sorprendida. Su cachorro, herido y al borde de la muerte, estaba luchando, no solo por sobrevivir, sino por estar a su lado. Mi luz, pensó, lamiendo su frente con una ternura que contrastaba con la ferocidad de su espíritu. Pero no había tiempo para detenerse. Los cazadores estaban cerca, sus voces flotando en el viento, y los perros salvajes, aunque diezmados, aún seguían su rastro. Fue entonces cuando lo vio, un movimiento entre los árboles, no lejos de las rocas. No era el lobo, ni los cazadores, ni los perros salvajes. Era una figura humana, pero diferente. No llevaba linterna ni rifle, solo una capa de pieles raídas que se fundía con la nieve. Era un hombre, viejo y encorvado, con una barba blanca que colgaba como un velo de hielo. Sus pasos eran silenciosos, casi como si el bosque lo hubiera aceptado como parte de sí mismo. Estrella gruñó, su instinto desconfiando de cualquier humano, pero algo en los ojos del hombre la hizo dudar. Eran ojos cansados, llenos de un dolor que ella reconocía, el mismo dolor que había sentido cuando los humanos la abandonaron. El hombre se detuvo a unos metros, sus manos vacías alzadas en un gesto de paz. «No te haré daño, valiente», murmuró, su voz áspera pero suave, como el crujir de las hojas secas. «Sé lo que es perder algo». Estrella no se movió, su cuerpo aún bloqueando al uno. No confiaba en él, no podía confiar. Pero el hombre no avanzó. En cambio, señaló el arroyo congelado, donde las linternas de los cazadores comenzaban a aparecer. «Vienen por ti», dijo. «Pero no saben de este lugar. Sígueme, y te ayudaré». Estrella sintió un nudo en el pecho. Cada fibra de su ser le gritaba que huyera, que no creyera en las palabras de un humano. Pero el uno estaba débil, y ella no tenía fuerzas para seguir corriendo. El lobo aún acechaba, y los perros salvajes no estaban lejos. El hombre, como si entendiera su duda, se arrodilló en la nieve, su mirada fija en Luno. «Pobre criatura», murmuró. «No merece este sufrimiento». Sacó un trozo de carne seca de su bolsa y lo colocó en la nieve, a medio camino entre ellos. El olor hizo que el estómago de Estrella rugiera, pero no se movió. No podía arriesgarse. Luno, sin embargo, tenía otras ideas. Con un esfuerzo que parecía imposible, el cachorro se arrastró hacia adelante, sus patas temblando pero decididas. «Mamá», gimió, su hocico rozando la nieve hacia la carne. Estrella lo detuvo con un gruñido suave, pero sus ojos no dejaban al hombre. Había algo en él, una calma que no encajaba con los cazadores ni con los perros salvajes. Pero el tiempo se agotaba. Las linternas de los cazadores estaban más cerca, sus voces más claras. «Por aquí», gritó el joven,
y un nuevo disparo resonó, haciendo que la nieve cayera de las ramas. El hombre se puso de pie, su mirada firme. No tienes mucho tiempo, dijo. Confía en mí, o no habrá mañana para tu cachorro. Estrella miró al uno, luego al hombre, y sintió el peso de la decisión aplastándola. No podía confiar en un humano, no después de todo lo que había vivido. Pero el uno estaba luchando, y ella no podía dejarlo morir. Con un gruñido bajo, dio un paso hacia el hombre, manteniendo al uno cerca. El hombre asintió y comenzó a caminar, guiándolos hacia un sendero oculto entre los pinos, pero antes de que pudieran avanzar más, un aullido cortó el aire, seguido por el crujido de la nieve bajo patas pesadas. El lobo estaba de vuelta, y no estaba solo. Sus ojos amarillos brillaban en la tormenta, y detrás de él, otras sombras se movían, una manada que había esperado su momento. Estrella se detuvo, su corazón latiendo con fuerza. Los cazadores, los perros salvajes, el lobo y ahora este hombre desconocido, el bosque parecía decidido a no dejarlos escapar. Y entonces, desde la nieve, Luno soltó otro aullido, más fuerte esta vez, un grito que desafiaba al mundo entero. La nieve caía en ráfagas implacables, un velo blanco que difuminaba el mundo en un caos de sombras y sonidos. Estrella permanecía inmóvil, su cuerpo tenso como un arco, con Luno apretado contra su flanco en el sendero oculto entre los pinos. El aullido de la manada de lobos resonaba en el valle, un coro de hambre y desafío que hacía temblar las ramas cargadas de nieve. El hombre, el anciano de barba blanca y ojos cansados, estaba a pocos pasos, su figura encorvada apenas visible en la tormenta. «Sígueme, rápido», murmuró, su voz áspera pero firme, mientras señalaba un camino que serpenteaba hacia un bosque más denso. Pero Estrella no se movió. Sus instintos, afilados por años de traiciones, le gritaban que no confiara en un humano, no con uno tan frágil, no con los lobos tan cerca. El cachorro, acurrucado contra ella, soltó un gemido suave, pero sus ojos azules brillaban con una chispa de vida que no había estado allí antes. Su aullido, pequeño pero valiente, aún resonaba en el pecho de Estrella, un recordatorio de que el uno no se rendía. Sus heridas, aunque profundas, parecían menos graves ahora, como si su espíritu estuviera ganando la batalla contra su cuerpo roto. «Mamá», gimió, intentando levantar la cabeza, y Estrella rozó su hocico contra él, un gesto de amor que ocultaba el torbellino de miedo y determinación en su interior. No podía quedarse allí, expuesta a los lobos, los cazadores y los perros salvajes que aún rondaban. Pero confiar en el anciano era un salto al vacío, y Estrella había aprendido que los humanos rara vez ofrecían ayuda sin un precio. El aire olía a sangre, pólvora y el aroma musgoso del lobo líder, cuya silueta enorme se movía entre los árboles, seguida por las sombras de su manada. Los cazadores, con sus linternas y rifles, estaban más cerca ahora, sus voces cortando la tormenta. «Por ahí», gritó el joven, su tono cargado de excitación. «Los perros no pueden estar lejos». El hombre mayor respondió con un gruñido: «Olvídate de los perros. Quiero al lobo. Su piel vale una fortuna». Estrella sintió un escalofrío. Los humanos no distinguirían entre ella y los lobos, para ellos, todos eran presas, trofeos para colgar en una pared. El anciano, sin embargo, no parecía interesado en trofeos. Sus ojos, hundidos en un rostro surcado por arrugas, reflejaban un dolor que Estrella reconocía, el mismo dolor que había sentido cuando perdió su hogar, su manada, su confianza. «No tengo tiempo para convencerte», dijo, su voz baja pero urgente. «Los lobos no esperan, y esos hombres tampoco. Ven conmigo, o no habrá mañana para tu cachorro». Sacó otro trozo de carne seca de su bolsa y lo colocó en la nieve, un gesto que no era amenaza, sino súplica. El olor hizo que el estómago de Estrella rugiera, pero no se movió. No podía arriesgarse, no todavía. Luno, sin embargo, tenía otras ideas. Con un esfuerzo que parecía imposible, el cachorro se arrastró hacia adelante, sus patas temblando pero decididas, su hocico rozando la nieve hacia la carne. «Mamá», gimió, sus ojos fijos en ella, como si le pidiera permiso. Estrella gruñó suavemente, su instinto protector luchando contra la desesperación. El hambre la debilitaba, sus costillas marcadas bajo el pelaje, y Luno necesitaba más que su calor para sobrevivir. Miró al anciano, cuyos ojos no mostraban codicia, solo una tristeza profunda, y tomó una decisión.
No era confianza, no del todo, sino necesidad. Levantó al uno con cuidado, ignorando el dolor que atravesaba sus músculos, y dio un paso hacia el hombre. El anciano asintió, girándose hacia el sendero. Por aquí, dijo, moviéndose con una agilidad sorprendente para su edad. Estrella lo siguió, manteniendo al uno cerca, sus sentidos alerta a cada crujido, cada aullido. El bosque se cerraba a su alrededor, los pinos formando un túnel de ramas que amortiguaban el rugido del viento. El sendero era estrecho, cubierto de nieve fresca, pero el anciano parecía conocer cada curva, cada raíz oculta. Sus pasos eran silenciosos, como si el bosque lo hubiera aceptado como parte de sí mismo. Mientras avanzaban, los aullidos de los lobos se intensificaban, un coro que parecía rodearlos. Estrella sintió el peso del peligro en cada latido, pero también una chispa de esperanza. El anciano no llevaba armas, no olía a pólvora ni a crueldad. Tal vez, solo tal vez, podía ayudarlos. Pero entonces, un crujido seco resonó a su derecha, seguido por un gruñido bajo. No era un lobo. Era uno de los perros salvajes, herido pero vivo, su pelaje sucio manchado de sangre. Estrella, gruñó, su voz cargada de odio. No escaparás. Antes de que pudiera reaccionar, el perro se lanzó hacia ella, sus colmillos buscando su flanco. Estrella soltó al uno con cuidado, colocándolo en la nieve, y se giró para enfrentar al perro. Sus colmillos se encontraron en un choque brutal, un torbellino de gruñidos y garras. El anciano se detuvo, sus ojos abiertos de sorpresa, pero no huyó. En cambio, levantó un palo grueso y golpeó al perro en el lomo, haciéndolo retroceder con un aullido de dolor. «¡Corre!», gritó, señalando el sendero. Estrella no dudó. Levantó al uno y corrió, el anciano siguiéndola de cerca. El perro salvaje ladró, pero no los persiguió, su cuerpo herido incapaz de mantener el ritmo. El sendero los llevó a una cabaña oculta en un claro, una estructura de madera cubierta de nieve, con humo saliendo de una chimenea torcida. El olor a leña quemada llenó el aire, cálido y reconfortante, pero Estrella no bajó la guardia. El anciano abrió la puerta, una losa de madera pesada que crujió bajo su peso. «Adentro», dijo, su voz tensa pero calmada. Estrella dudó, su instinto gritándole que no entrara en una trampa humana. Pero los aullidos de los lobos estaban más cerca ahora, y los gritos de los cazadores resonaban en el valle. No había otra opción. Entró, sosteniendo al uno con cuidado. El interior de la cabaña era cálido, el fuego crepitando en un hogar de piedra. El olor a madera, cuero y algo que parecía sopa llenaba el aire, un contraste abrumador con el frío del bosque. El anciano cerró la puerta, asegurándola con un cerrojo oxidado. «Aquí están a salvo, por ahora», dijo, arrodillándose junto al fuego. Sacó un cuenco de madera y vertió agua de un cántaro, ofreciéndoselo a Estrella. Ella gruñó, aún desconfiada, pero permitió que el uno lamiera el agua, sus pequeños sorbos un sonido que le partió el corazón. El anciano se sentó en una silla gastada, sus manos temblando ligeramente mientras miraba al uno. «Perdí a uno como él, hace mucho tiempo», murmuró, su voz cargada de un dolor antiguo. «Un cachorro, fuerte como el tuyo. Los humanos lo mataron por diversión». Estrella lo observó, sus ojos entrecerrados. No confiaba en él, pero sus palabras resonaban con una verdad que ella entendía. El hombre no era como los cazadores. Había algo roto en él, algo que lo hacía diferente. El uno, más fuerte ahora, se arrastró hacia el fuego, su pelaje brillando bajo la luz cálida. «Mamá», gimió, y Estrella lo lamió, limpiando las heridas que comenzaban a cicatrizar. El anciano sacó un trozo de carne seca y lo colocó cerca, no con amenaza, sino con cuidado. Esta vez, Estrella lo aceptó, arrancando pequeños pedazos para el uno antes de comer ella misma. El sabor era áspero, pero llenó su estómago, dándole una chispa de fuerza que había olvidado, pero la calma era frágil. Un aullido resonó fuera de la cabaña, seguido por el crujido de la nieve bajo patas pesadas. Los lobos habían encontrado el claro. El anciano se puso de pie, su rostro tenso. «No entrarán», dijo, tomando un hacha de la pared. Pero antes de que pudiera moverse, un disparo cortó el aire, haciendo temblar las ventanas de la cabaña. Los cazadores estaban allí, sus linternas iluminando la nieve como ojos hambrientos.
Encontramos la cabaña, gritó el joven, su voz llena de triunfo. Estrella gruñó, su cuerpo bloqueando al uno. El anciano la miró, sus ojos brillando con una mezcla de miedo y determinación. Quédate aquí, dijo, abriendo la puerta. Pero antes de que pudiera salir, una sombra enorme apareció en la entrada, no un lobo, no un cazador, sino algo peor. Era uno de los perros salvajes, herido pero vivo, sus ojos fijos en Estrella. Y detrás de él, el aullido de la manada de lobos se alzó, un coro que prometía sangre. El calor del fuego crepitaba en la cabaña, un contraste frágil contra el frío que se filtraba por las rendijas de la puerta de madera. Estrella permanecía agazapada junto al uno, su cuerpo un escudo de pelaje plateado que protegía al cachorro del caos que rugía afuera. El aullido de los lobos resonaba en el claro, un coro de hambre que hacía temblar las ventanas, mientras los gritos de los cazadores y el crujido de la nieve bajo sus botas se acercaban. Pero fue la figura en la puerta, un perro salvaje herido con ojos ardientes de odio, lo que hizo que el corazón de Estrella latiera con furia. Su pelaje sucio estaba manchado de sangre, y su gruñido era un desafío que prometía venganza. Estrella, gruñó, su voz áspera pero clara, esto termina ahora. Luno, acurrucado junto al fuego, levantó la cabeza, sus ojos azules brillando con una mezcla de miedo y valentía. Sus heridas, aunque aún frescas, comenzaban a cicatrizar, y su pequeño aullido anterior había encendido una chispa de fuerza en él. Mamá, gimió, sus patas temblando mientras intentaba ponerse de pie. Estrella lo empujó suavemente hacia atrás, su hocico rozando su frente en un gesto de amor y protección. Quédate quieto, mi luz, pensó, aunque su mirada estaba fija en el perro salvaje. No sabía si Sombra estaba muerto, pero este perro, uno de sus seguidores, llevaba la misma crueldad en sus ojos. El anciano, con el hacha en la mano, dio un paso hacia la puerta, su rostro surcado por arrugas tenso con determinación. Fuera de mi casa, dijo, su voz baja pero firme, como el crujir de la madera bajo el fuego. El perro salvaje lo ignoró, sus colmillos reluciendo mientras avanzaba. Pero antes de que pudiera entrar, un disparo resonó en el claro, haciendo que el animal retrocediera con un aullido de dolor. Los cazadores estaban allí, sus linternas cortando la tormenta como cuchillos de luz. «Malditos perros», gritó el joven, su rifle temblando en sus manos. El hombre mayor, más calmado, añadió, «Cuidado, idiota. No dispares a la cabaña. Queremos las pieles intactas». Estrella sintió un nudo en el pecho. Los cazadores no distinguían entre ella, Luno o los perros salvajes. Para ellos, todos eran presas, trofeos para vender en un mercado lejano. Pero el anciano era diferente. Sus ojos, llenos de un dolor antiguo, no mostraban codicia, solo una tristeza que resonaba con la de Estrella. Había hablado de un cachorro perdido, de humanos crueles que lo habían matado, y algo en su voz le decía a Estrella que no era una amenaza. Pero confiar en él era un riesgo, y el bosque no perdonaba errores. El perro salvaje, herido pero aún vivo, se arrastró hacia la nieve, dejando un rastro de sangre. Los lobos, atraídos por el caos, aullaron más cerca, sus sombras moviéndose entre los árboles como fantasmas. Estrella sabía que no podían quedarse en la cabaña. Era un refugio temporal, pero los cazadores y los lobos la convertirían en una trampa. Miró al uno, cuya respiración era más fuerte ahora, y luego al anciano, que aún sostenía el hacha con manos temblorosas. «No dejaré que los toquen», murmuró el hombre, como si hablara consigo mismo. No otra vez. El olor a leña quemada llenaba la cabaña, mezclado con el aroma de la sopa que hervía en una olla sobre el fuego. Era un recordatorio de un mundo que Estrella había perdido, un mundo de calor y seguridad que los humanos le habían arrancado. Pero ahora no había tiempo para recuerdos. Un nuevo disparo resonó, y la puerta de la cabaña tembló bajo el impacto. «Están adentro», gritó el joven cazador, su voz llena de excitación. El anciano giró, sus ojos brillando con una mezcla de miedo y furia. «Quédate atrás», le dijo a Estrella, levantando el hacha. Pero antes de que pudiera moverse, la puerta se abrió de golpe, y una ráfaga de nieve y frío irrumpió en la cabaña. El cazador joven entró primero, su rifle apuntando al suelo, su linterna cegando a Estrella. «Aquí están», gritó, su rostro iluminado por una sonrisa cruel. El hombre mayor lo siguió, más cauteloso, su rifle listo pero su mirada fija en el anciano. «Baja el hacha»,
viejo, dijo, su voz fría como el hielo. No queremos problemas contigo. Solo a los perros. El anciano no se movió, su cuerpo bloqueando el camino hacia Estrella y Luno. No son solo perros, respondió, su voz temblando pero firme. Son más humanos que tú, Estrella gruñó, sus colmillos brillando bajo la luz del fuego. Luno, a su lado, intentó levantarse nuevamente, sus patas más firmes ahora, como si el calor de la cabaña le hubiera dado fuerza. Mamá, gimió, y esta vez su voz era un aullido pequeño pero claro, un desafío que resonó en las paredes de madera. El joven cazador rió, levantando su rifle. Un cachorro valiente, dijo. Su piel será un buen trofeo. Pero antes de que pudiera apuntar, el anciano se lanzó hacia adelante, el hacha alzada en un arco desesperado, el caos estalló. El hacha golpeó el rifle del joven, arrancándoselo de las manos, pero el hombre mayor disparó, y un grito de dolor escapó del anciano cuando la bala rozó su hombro. Estrella no dudó. Con un ladrido feroz, saltó hacia el joven cazador, sus colmillos buscando su brazo. El hombre gritó, cayendo hacia atrás, mientras el anciano se tambaleaba, sangre goteando de su herida. «Corre», gritó, señalando una ventana rota en la parte trasera de la cabaña. Estrella levantó a Luno, su cuerpo temblando de agotamiento, y corrió hacia la ventana, saltando al frío exterior. La nieve la recibió como un abrazo cruel, el viento cortando su pelaje mientras corría hacia los árboles. Los gritos de los cazadores resonaban detrás, mezclados con los aullidos de los lobos y el ladrido de los perros salvajes que aún rondaban. Luno, en su hocico, gemía pero no se resistía, sus ojos fijos en el bosque como si entendiera que su supervivencia dependía de su madre. Estrella corrió, sus patas hundiéndose en la nieve, el calor de la cabaña ahora un recuerdo lejano. El anciano había arriesgado su vida por ellos, y aunque no confiaba en él, su sacrificio le dio una chispa de esperanza. El bosque era un laberinto de sombras, los pinos alzándose como centinelas oscuros bajo la tormenta. Estrella siguió un sendero apenas visible, guiada por su instinto, buscando un lugar donde pudiera esconder al Luno. Pero el aroma del lobo líder estaba por todas partes, mezclado con el olor de la sangre del anciano y los perros salvajes. Sabía que no podían correr para siempre. Su cuerpo estaba al límite, el hambre y el frío debilitándola con cada paso. Pero Luno estaba vivo, y eso era suficiente para seguir adelante. Un claro apareció ante ella, un espacio abierto donde la nieve caía más suavemente, iluminado por la luna que asomaba entre las nubes. Estrella se detuvo, jadeando, y colocó a Luno en la nieve. El cachorro se puso de pie, tambaleándose pero firme, y soltó otro aullido, más fuerte esta vez, un sonido que resonó en el claro como un desafío al bosque mismo. Estrella lo miró, sus ojos brillando con orgullo. Su cachorro no era solo un sobreviviente, era un luchador, como ella, pero la calma duró poco. Un crujido resonó detrás de ellos, seguido por el gruñido bajo de un lobo. No estaba solo. Las sombras de la manada se movían entre los árboles, sus ojos amarillos brillando como faros en la tormenta. Estrella gruñó, su cuerpo bloqueando al Luno, lista para enfrentar a la manada. Pero entonces, un nuevo sonido cortó el aire, el crujido de botas humanas, seguido por la voz del hombre mayor. «Los encontré», gritó, su linterna iluminando el claro. El anciano, herido pero vivo, apareció detrás, su hacha aún en la mano, sangre goteando de su hombro. «No dejaré que los tomes», gruñó el anciano, su voz rota pero decidida. El cazador levantó su rifle, pero antes de que pudiera disparar, un lobo saltó desde la oscuridad, sus colmillos buscando su garganta. El claro se convirtió en un torbellino de caos, con los lobos atacando a los cazadores, los perros salvajes ladrando en la distancia, y Estrella y Luno atrapados en el centro. El anciano levantó el hacha, enfrentándose a un lobo, mientras Estrella gruñía, su cuerpo listo para proteger a su cachorro. Pero entonces, un nuevo disparo resonó, y el mundo se tiñó de rojo, dejando a Estrella preguntándose quién había caído y si podrían escapar del claro vivo. El claro era un campo de batalla, un torbellino de nieve teñida de rojo bajo la luz pálida de la luna. El disparo aún resonaba en los oídos de Estrella, un eco que parecía detener el tiempo mientras el caos estallaba a su alrededor. Los lobos, con sus ojos amarillos brillando como brasas, atacaban con una ferocidad que hacía temblar el aire. Los cazadores gritaban,
sus linternas cayendo al suelo mientras luchaban por sus vidas, sus rifles disparando al azar en la tormenta. El anciano, herido pero erguido, blandía su hacha con una fuerza desesperada, enfrentándose a un lobo que lo había derribado. En el centro de todo, Estrella protegía a Luno, su cuerpo un escudo de pelaje plateado contra las fauces del bosque. Luno, temblando pero firme, soltó un aullido pequeño pero claro, un sonido que cortó el caos como un cuchillo. Sus ojos azules, antes nublados por el dolor, ahora brillaban con una determinación que hacía eco de la de su madre. Sus heridas, aunque aún visibles, no lo detenían. Se puso de pie, tambaleándose, su pequeño cuerpo vibrando con una energía que parecía imposible hace apenas unas horas. «Mamá», gimió, su voz un faro en la tormenta. Estrella lo miró, su corazón latiendo con una mezcla de orgullo y terror. Su cachorro estaba vivo, luchando, pero el claro era un matadero, y no había escapatoria. El aire olía a sangre, pólvora y el aroma musgoso de los lobos. Los perros salvajes, diezmados pero aún presentes, ladraban en la distancia, su presencia un recordatorio de que el peligro no venía solo de los lobos o los cazadores. Estrella gruñó, sus colmillos brillando mientras escaneaba el claro. El cazador joven yacía en la nieve, su brazo desgarrado por un lobo, su linterna parpadeando en el suelo. El hombre mayor, más astuto, disparaba con precisión, derribando a un lobo con un grito de triunfo. Pero los lobos eran demasiados, sus cuerpos moviéndose como sombras líquidas, atacando desde todos los ángulos. El anciano, con sangre goteando de su hombro, golpeó a un lobo con el hacha, su rostro contorsionado por el dolor y la furia. «No los toques», gritó, su voz rota pero poderosa, dirigida tanto a los lobos como a los cazadores. Estrella lo observó, su instinto aún desconfiando, pero su sacrificio era innegable. Este hombre, roto por su propio pasado, estaba luchando por ella y por Luno, algo que ningún humano había hecho antes. Pero no había tiempo para gratitud. Un lobo saltó hacia ella, sus colmillos buscando su flanco, y Estrella respondió con un mordisco feroz, sus garras rasgando la nieve mientras lo empujaba hacia atrás. Luno, a su lado, gruñó, un sonido pequeño pero valiente que hizo que el lobo vacilara. El cachorro dio un paso adelante, sus patas temblando pero firmes, y soltó otro aullido, más fuerte esta vez, un desafío que resonó en el claro. Los lobos, sorprendidos, retrocedieron un instante, sus ojos fijos en el pequeño husky que se negaba a rendirse. Estrella aprovechó el momento. Levantó al Luno con cuidado, ignorando el dolor que atravesaba sus músculos agotados, y corrió hacia los árboles, buscando la cobertura de la tormenta. El anciano la vio y gritó, «por aquí». Señaló un sendero estrecho que se perdía en el bosque, un camino que apenas se distinguía bajo la nieve. Estrella dudó, pero el caos del claro no le dejaba opciones. Corrió tras él, el peso del Luno ralentizándola pero no deteniéndola. Los lobos, distraídos por los cazadores, no lo siguieron de inmediato, pero sus aullidos resonaban, un recordatorio de que no estaban a salvo. Los disparos continuaban, mezclados con los gritos de dolor y los gruñidos de los lobos. El cazador mayor, aún en pie, disparó a otro lobo, pero su mirada se desvió hacia Estrella, sus ojos brillando con codicia. «La hembra», gritó. «No dejes que escape». El sendero era traicionero, cubierto de raíces ocultas y nieve profunda. Estrella corría, sus patas hundiéndose, el frío cortando su pelaje como cuchillos. Luno, en su hocico, gemía pero no se resistía, sus ojos fijos en el bosque como si entendiera que su supervivencia dependía de su madre. El anciano, a pesar de su herida, mantenía el paso, su hacha aún en la mano, su respiración jadeante pero decidida. «No lejos», murmuró, su voz casi perdida en el viento. «Hay un lugar seguro». Estrella no confiaba en él, no del todo, pero su sacrificio en el claro le había dado una razón para seguirlo. El bosque se cerraba a su alrededor, los pinos formando un túnel de ramas que amortiguaban la tormenta. El olor a resina y hielo llenaba el aire, mezclado con el aroma de la sangre del anciano y el suyo propio. Estrella sentía el hambre royendo sus entrañas, sus costillas marcadas bajo el pelaje, pero su fuerza venía de un lugar más profundo, un lugar donde el amor por Luno ardía más brillante que cualquier fuego. Recordó los días en que era una perra de trineo, cuando corría bajo un cielo infinito, sus patas volando sobre la nieve. Pero ahora no corría por gloria, sino por su cachorro,
por la promesa de un amanecer que aún podían compartir, el sendero los llevó a una ladera rocosa, donde una cueva más profunda se abría en la montaña. El anciano se detuvo, jadeando, y señaló la entrada. Adentro, dijo, su voz temblando por el esfuerzo. Aquí no los encontrarán. Estrella dudó, sus instintos gritándole que no entrara en otra trampa. Pero los aullidos de los lobos estaban más cerca ahora, y el eco de un disparo resonó en el valle. No había otra opción. Entró en la cueva, colocando al Luno con cuidado en un lecho de musgo seco. El cachorro se puso de pie, tambaleándose pero firme, y soltó otro aullido, un sonido que resonó en las paredes de roca como un grito de vida. El anciano se arrodilló junto a ellos, su mano temblando mientras revisaba su herida. No es nada, murmuró, aunque la sangre empapaba su capa. Sacó un trozo de tela de su bolsa y lo presionó contra su hombro, su rostro contorsionado por el dolor. He visto cosas peores, dijo, mirando a Estrella. Tú también, ¿verdad? Ella gruñó, pero no con amenaza, sino con reconocimiento. Este hombre, roto por su propio pasado, entendía su lucha. Sacó un pequeño cuenco y vertió agua de un odre, ofreciéndoselo al Luno. El cachorro lamió con avidez, su respiración más fuerte ahora, su cuerpo mostrando signos de recuperación. Estrella lo observó, su corazón latiendo con una mezcla de alivio y cautela. La cueva era un refugio, pero no un hogar. Los lobos aún rondaban, y los cazadores no se rendirían fácilmente. El anciano parecía saberlo. Ellos no pararán, dijo, su voz baja pero firme. Los hombres como esos, solo ven pieles, no vidas. Sacó un cuchillo de su cinturón y lo colocó junto al fuego, su hoja brillando bajo la luz. Pero yo no soy como ellos. Estrella lo miró, sus ojos entrecerrados. No confiaba en él, no del todo, pero su sacrificio en el claro y su dolor compartido le daban una razón para escuchar. Luno, más fuerte ahora, se acercó al anciano, su hocico rozando su mano. Pobre criatura, murmuró el hombre, sus ojos brillando con lágrimas contenidas. Eres valiente, como él. Estrella no necesitaba preguntar quién era, él. El dolor en la voz del anciano era suficiente. Había perdido a alguien, un cachorro, un compañero, y ahora veía en Luno un eco de esa pérdida. Estrella gruñó suavemente, no por amenaza, sino para recordarle que Luno era suyo. El anciano asintió, como si entendiera, pero la calma era frágil. Un aullido resonó fuera de la cueva, seguido por el crujido de la nieve bajo patas pesadas. Los lobos habían encontrado el sendero. Y entonces, un grito humano cortó el aire, más cerca de lo que Estrella esperaba. Por aquí, gritó el cazador mayor, su voz llena de furia. El viejo los está escondiendo. El anciano se puso de pie, su hacha en una mano, el cuchillo en la otra. Quédate aquí, le dijo a Estrella, su mirada firme. No dejaré que los tomen, pero antes de que pudiera salir, un lobo irrumpió en la cueva, sus colmillos brillando bajo la luz del fuego. Estrella saltó, sus garras rasgando el aire, mientras Luno aullaba, un sonido que era tanto miedo como desafío. El anciano blandió su hacha, pero un segundo lobo apareció, y detrás de ellos, la linterna del cazador mayor iluminó la entrada. El claro estaba perdido, la cabaña destruida, y ahora la cueva era el último bastión. Estrella gruñó, su cuerpo listo para luchar hasta el final, pero un nuevo sonido la detuvo, el aullido de un perro salvaje, no lejos, prometiendo que el pasado no había terminado con ellos. La cueva era un refugio precario, sus paredes de roca húmeda reflejando el parpadeo del fuego que el anciano había encendido antes de que el caos irrumpiera. Estrella permanecía en guardia, su cuerpo tenso como un resorte, con Luno apretado contra su flanco. El cachorro, aunque débil, estaba de pie, sus ojos azules brillando con una valentía que desafiaba su pequeño tamaño. El aullido del lobo líder resonaba en la entrada, un sonido que parecía arrancado de la garganta misma del bosque, mientras los gritos de los cazadores y el gruñido de un perro salvaje se mezclaban en un coro de fatalidad. La linterna del cazador mayor iluminaba la cueva, su luz cortando la penumbra como un cuchillo, y Estrella supo que este era el momento decisivo. No había más escapatoria, el aire olía a sangre, pólvora y el aroma musgoso de los lobos. El anciano, herido pero erguido, sostenía su hacha con manos temblorosas, su hombro empapado de sangre.
No los toques, gruñó, su voz rota pero firme, enfrentándose al lobo que bloqueaba la entrada. El animal, enorme y con cicatrices que surcaban su pelaje gris, respondió con un gruñido bajo, sus colmillos reluciendo bajo la luz del fuego. Detrás de él, las sombras de la manada se movían, sus ojos amarillos brillando como faros en la tormenta. Pero fue el aullido del perro salvaje lo que hizo que el pelaje de Estrella se erizara. Era un sonido familiar, cargado de odio y desafío. Sombra, o uno de sus seguidores, estaba vivo, y venía por ellos. Luno soltó un aullido pequeño pero claro, un grito que resonó en las paredes de la cueva. Mamá, gimió, sus patas temblando pero firmes, como si entendiera que este era su último bastión. Estrella lo miró, su corazón latiendo con una mezcla de orgullo y desesperación. Su cachorro, que apenas unas horas atrás yacía al borde de la muerte, ahora estaba de pie, luchando a su lado. Sus heridas, aunque aún visibles, no lo detenían. Era su luz, su razón para seguir adelante, y no dejaría que el bosque se lo arrebatara. El cazador mayor entró en la cueva, su rifle apuntando al anciano. Baja el hacha, viejo, dijo, su voz fría como el hielo. Danos los perros y te dejaremos vivir. El anciano no se movió, su mirada fija en el hombre. No son solo perros, respondió, su voz temblando de furia. Son más que tú. El cazador rió, un sonido cruel que hizo que Estrella gruñera, sus colmillos brillando. Pero antes de que pudiera disparar, el lobo líder saltó, sus garras rasgando el aire. El cazador gritó, su rifle cayendo al suelo mientras luchaba por defenderse. El anciano blandió su hacha, golpeando al lobo en el flanco, pero otro animal de la manada lo derribó, sus colmillos buscando su garganta. Estrella no dudó. Con un ladrido feroz, saltó hacia el lobo que atacaba al anciano, sus colmillos hundiéndose en su cuello. El animal aulló, retrocediendo, pero la cueva se convirtió en un torbellino de caos. Los lobos irrumpieron, sus cuerpos moviéndose como sombras líquidas, mientras el cazador mayor luchaba por recuperar su rifle. Luno, a pesar de su fragilidad, gruñó y dio un paso adelante, sus pequeños colmillos desnudos. No te rindas, mamá, parecía decir su aullido, y Estrella sintió una chispa de fuerza renovada. Su cachorro estaba con ella, y juntos eran imparables, pero entonces, una figura emergió de la nieve en la entrada de la cueva. Era Sombra, vivo, aunque herido, su pelaje oscuro empapado de sangre. Estrella, gruñó, su voz un eco de odio y desafío. Esto termina aquí. Sus ojos brillaban con una furia que no era solo instinto, sino algo personal. Había sido su compañero en los días de los trineos, un hermano en el frío, pero el abandono lo había convertido en un monstruo. Estrella lo enfrentó, su cuerpo bloqueando al uno. No tocarás a mi cachorro, ladró, sus colmillos reluciendo. Sombra rió, un sonido áspero que se convirtió en un tosido. El bosque no perdona, dijo, dando un paso adelante. El anciano, aún en pie, levantó su hacha, pero estaba débil, su sangre goteando en la roca. Vete, perra, le gritó a Estrella, su voz rota por el dolor. Llévate a tu cachorro y corre. Pero Estrella no podía correr. No con Sombra bloqueando la entrada, no con los lobos atacando desde los flancos, no con el cazador mayor recuperando su rifle. El claro estaba perdido, la cabaña destruida, y ahora la cueva era una trampa mortal. Pero Estrella no se rendiría. No mientras Luno estuviera a su lado. El lobo líder, herido pero vivo, se lanzó hacia el anciano, pero Estrella lo interceptó, sus garras rasgando su pelaje. El cazador mayor disparó, y un lobo cayó, su aullido cortado en seco. Pero la bala también rozó el flanco de Estrella, arrancándole un gemido de dolor. Luno aulló, un sonido que resonó en la cueva, y corrió hacia su madre, sus pequeñas patas deslizándose sobre la roca. Mamá, gimió, su cuerpo temblando pero firme, colocándose entre ella y Sombra. El perro salvaje lo miró, sorprendido, y por un momento, el caos pareció detenerse. Pequeño valiente, gruñó Sombra, sus ojos entrecerrados. No eres como ella. Pero antes de que pudiera avanzar, el anciano levantó su hacha y golpeó, su fuerza menguante pero suficiente para hacer retroceder a Sombra. El cazador mayor, ahora de pie, apuntó su rifle, pero los lobos lo rodearon, sus colmillos buscando su carne. El claro se convirtió en un campo de batalla,
la nieve teñida de rojo bajo la luz de la luna. Estrella, sangrando pero viva, levantó al Luno con cuidado y corrió hacia la entrada, esquivando a Sombra y los lobos. El anciano gritó tras ella: «Vive, valiente». Su voz era un eco de esperanza, pero también de despedida. Estrella no miró atrás. Corrió hacia el bosque, el frío cortando su herida, el peso del Luno ralentizándola pero no deteniéndola. Los aullidos de los lobos y los disparos de los cazadores se desvanecían en la distancia, pero Sombra no se rendiría. Su gruñido la seguía, un eco que prometía que no había terminado. El bosque se abrió en un claro nuevo, un lugar donde la nieve caía más suavemente, iluminado por un amanecer pálido que asomaba entre las nubes. Estrella se detuvo, jadeando, y colocó al Luno en la nieve. El cachorro se puso de pie, sus patas más firmes ahora, y soltó un aullido, claro y fuerte, que resonó en el claro como un canto de victoria. «Eres mi orgullo, Luno», pensó Estrella, lamiendo su frente. «Siempre lo serás». Luno la miró, sus ojos brillando con amor. «Y tú eres mi hogar», parecía decir su aullido. El anciano, herido pero vivo, apareció en el claro, su hacha caída, su cuerpo tambaleándose. «Lo lograste», murmuró, su voz apenas audible. «Ahora vayan. Este lugar puede ser un hogar». Estrella lo miró, sus instintos aún desconfiando, pero su sacrificio era innegable. Había luchado por ellos, había derramado su sangre por ellos. Por primera vez, Estrella sintió que tal vez, solo tal vez, no todos los humanos eran crueles, pero el bosque no había terminado con ellos. Un aullido lejano resonó, un sonido que no era de lobo, ni de cazador, sino de algo familiar. Sombra, o lo que quedaba de su manada, aún lo seguía. Estrella gruñó, su cuerpo listo para luchar una última vez. Pero Luno dio un paso adelante, su aullido resonando en el amanecer, un desafío al bosque mismo. El anciano, con lágrimas en los ojos, se arrodilló junto a ellos. «Quédate conmigo», dijo. «Aquí estarán a salvo». Estrella lo miró, su corazón dividido entre el bosque y la promesa de un refugio. El amanecer pintó el cielo de tonos dorados, un nuevo comienzo que parecía imposible hace apenas unas horas. Estrella y Luno, madre e hijo, estaban vivos, juntos, marcados por el bosque pero no derrotados. Mientras caminaban hacia el horizonte, el anciano a su lado, un último aullido resonó en la distancia, un sonido que podía ser amigo o enemigo. Estrella levantó la cabeza, su mirada firme, y Luno aulló a su lado, un eco de esperanza que prometía que, sin importar lo que viniera, enfrentarían el futuro juntos.